Tangnai Chirangsali Honi Damchini Tamai Shoti Tamchi Hai Tamadarabo Kumulu Electric Habanok Ganani BJP Party Habanogo BJP Habanogo Kaisa Kola Pada Klai Tamani Darabo Shongshitra Tangnero Atumsake Pai Shilai Tiklai Wani Waitam Bogi Galanka Pia Corruption Shagopano Shilai BT Pagaba Gulidanglia Hypano Koroknui Bororok Nobo Bui Galanka Shongshitra Tangnero Taboksak Dorte Shoimani Ko Shabo Oj Temra Ekba Shongshitra Tangnero Abon Yagolo Radapur Business Diamond Tangro Patiba Tayo Tanga Jaba Tausak Dorte Temra Rock Shom Semengo Obertuinai Dini BJP ni Adogro Okma Puskam Paine Tam Koksai Kenalkat Najidi Kayaknya je press media rokno zorawar nangso manmani bagai mia seng jotono saiman kena je sarik ni saras sata tampro sini Bharatiya Janata Party Khumulung Party Office a jagawo sini srai rok seng kuthumlai tonglai mani tini kaisa sini rally tongo jubo morsani a karone kisa seng meeting khalai tongmani o meeting khaima somoyo kisu duskriti borok phaioi sini Party Office rok sini flag rok bibino bangchur khaibe kya tai je duskriti khaine rok borok ni prajagano CC camera footage sung sini jaknai thangai tongo borok last sung sib sini lainai apni bagai last sini borok no konuino injur khe bui kelangkha tai oro 2-3 round borok silai bebo pistol bai kogoi kelang thangka hangga ja pistol ni khuka abo se sini borobabu ba sini thanani sini borbabno sung yafari rohoka tai a jabai duskriti borok no dotin romoi sajarnani ingthung tamni bagai ke sung sini Khumulung tawan sini Tipra Sarongni tawan main tawan sung oma hai hamya jinis no sung srai rok no phringnani musungya hamya jinis no sung public ni bwskango sini tawan sung kasra khaina musungya karon chabo sini Tipra Sarongni tawan abai duskriti rok no jodi phat khaiye romnani ingthung rom yangke sini Khumulung area ni joto sini kungthai bararok abai borok no nasigi tonglak joto no hambai Bharatiya Janata Party BJP angasuk sahore meya tamungke je borok hamya borok bo hamya mangno khainai apni bagai hamya borok no romnani bagai sung joto sini Khumulung ni joto tawan gana gini tongnai joto sini kungthai bararok masa toknai abai borok no sung tini sini to khairom yangke last ko borok nogo habai marar khainai nogo habai gas cylinder khoknai nogo habai buri busana rom pherenai karon sung saiman ka je sini Party Office ganao current office tongo a jagao hor nangkhanai karon tini soise proof mangkha je ongui mano ba yak tongui mano arni hap or phan ongui mano kento mia je gosna khaimaka soise proof ekdom sung nukha haisi thanao sung obongmani pore borok sung oro tongo spot sung mia meeting khaimani somoyo sung 50 ke 60 jon tongo borok ayang thana bwskang tikino phayo bike bai gari bai aboni pore oro phayosin borok no buto khaikya tai sung logi logi no asuk laiye salai pirei joto sini Khumulung gane gini joto sini leader rok bai asuk laiye sung horni 9টা ki 9:30 ta je borok no sini to khaiye sung sini joto party ni torf theke sung FIR khairi jaka medicine rok no kini abo sini ADC headquarter hai ko sini Khumulung Park ni ganao kaisa sini Takatolo Bidhan Sabha ni bisingo khobjak asa sini Bharatiya Janata Party ni kaisa lelak jangnai hai ko kaisa sini Party Office je thanai sini Lok Sabha je boot age sing mohai cheno jompui jolo sing kaisa Party Office khulok lakya karon sini Lok Sabha age sini party ni borok khai sini kormo thangai kam me kok salai nango karon thangai nei ar office thangai ba thangai kok salai ni bagani sing omai je kaisa khulok jakha ngo boni pore sing tab Lok Sabha boot paimani poiborte yang Khumulung area sini yang belbari olok under ni bisingo sini je sikla hai ko sini je BJP party ni je kormi tongnai rok borbo kaisa je kono meeting misil ngi bo je kono samuhum khaina ngi bo kok sai sai senang bo buni nok nok thangai kok salai nang huni sing sini party thega sing season to khainai sini official thega sini state office thega sing ara sini party office ni kok salai ni sing kaisa sing Khumulung go sing kaisa khologi ri jaka kaisa sini tong thai nok boni bagini norok khanai mang khanamia ঠিক সারিংনি 7টা 7:30 হাই সময়ও কিছু উশৃঙ্খলা খাইনাই রক দুষ্কৃতি রক ফাইনাই বরমিয়া ফাইনাই অরজি পার্টি অফিস ফাইনাই বরক নখুক সবাই কেমন খামাইকা তাই অনেকটা মানি থিংজানাই রক দङ
tayo gana gini sini fake hebajak Bharatiya Janata Party ni sin je BJP potaka tongmani abo bem kise kalong thangbai kya oboni bagini sung tini oro phai sok pai sung nainen bagini mohai kena je tini ni je okok je miani je gotana tam godi bahai ingka je sport tongnai brok boni khuk pinjor khanai manai ani okok samni aro na ang jotna na ang paire rikha jotna na hambai